Hanya hai lam soboan YouTube channel lo tabuk seng tangi tonggu yang om pini borsuk kami jaga apa riang para apa riang para tangi tong seng tabuk wasipan harus sogo ya kotini nupuida nadi seng sap tang yang gari jagung ngai tonggu ani mama yang tonggu ani mama ni serai tai ani mama ni mami song ko mami tai an logi tonggu cikon cha serai chips rong nai ada hanya hai aru tangi mana lai siwano Finally pai shok pai kya borsuk parawo yang gari parking khai tongo tai mami song thangi tongo ngadi yango age hok namna nya bo awan samna bage awan chape gi tong ta bo gi ko oi nai biang yang khade awan samna bage ready khai tong ta bo awan chelai nai ini buisoni sala yang ani mami song tongo yang mama song yang nanti jaga ekdom acha tok angke to nai thungjak soka jaga ekdom pura marangi tong jaga ekdom nai thongmani talawai ko skini de hinjinai chikon chake tong or park ok snami mangke ba belai nai thongai ta haiba acha tok jaga awan chelai tong khai ko nai di awan chelai jak abang ke papor ko awan chelai tong tabuk obake tatoi atoi de hinai atoi ke yang ke mama iko mama ke to khuk tong mi se bole tini boiler bahan mai chala ni seng awan rok sabai tirok nang bai tok rok puthare chongmani yagola seng tabu yango ani yong khorok sa tongo bo chakri khayo yango teacher khayo bon school ang nung yako salka parao tam para hinja khalo kunaram parao bo chakri khayo bon school nung yako bon school nanyan bagai seng thangi jong tabu kunaram para school nai to ni pulan chim pai thak jora chaya kare school no visit khaye phirogoi tongke ka hanya hai dak anogo thangnai jeng nai tongdi ri jeng tabok awan chai tongo awan tam ni he mai sui ni awan phobo yang tongbai yo ko mama songrok mami songrok yang ke mami no bo yang ke mama boni ma khakse bunche jota Nadi ko mandar tini mandar bahan besanai kosong ke sida no sogai taske tono sogai tongo mandar bahan tini mandar besanai obong khanok tabuk gai ringo si na gai ringo sang tabuk ikon hari mahai roksi gai ringo kam ho surprise si po bo hai merok tawan sung de ông tenang sak nggak deh bu iya kasih beli ke kantor ini doh Kora baru kasih doh
你唱的呀？也不难。啊，中午的，你唱的呀的。OK。Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ